Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras si amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 2 ken 3. Ado abambanag ti tarigagayan nyo ngamdiyo matagikwa ida, kat sisasagana kayo apo matay. Aguman nyo dagiti bambanag, ngam awan magunudyo. Isod gapo na amakiriri, ken makikabil kayo. Diyo maala ti kayat yo, gaputa di kay mat agdawat iti Diyos. Kat no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakes ti panggapyo. Dagiti laeng bukod yo apagragsakan, ti dawaten yo. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oday ka tagasgasat tan anak ko. Ubing ka pa ilaeng idi nabalo ak. Ita nabalo kamot iti dayta nga edad mo. Anya nga rod ngay nanang. Awan ti maaramidan tayo no na ituding akas to'y ti mapasama. Sapay kumata na salon at tayong agnanayon kada jay nga anak mo. Sapay ko mananang. Salon at tayo ti kang runaan akid kidawak iti apo. Wen, anak ko. Uray ado ti kwarta. Numasaksakit mo ti tao. Awan serbina. No pagpilyandak, no kinabak ng wano salunat. Salunat pailaang tikid dawak. Wen. Kasla di karo ba tayo ani Maria? Ibaga na akay kayat na ti kinabak ng ngam ti salunat. Saan ka di nga da sakit na, nanang? Wen, anak. Nakatumpong da iti balitok ka no, ije minasan da nga usok. Ngam, apag-gisumot anadoktalan ti doktor nga da nadagsan asakit na. Saan nanto apakairanodan ti kinabak nang na? No bilang laang awan gasat na, gapo iti sakit na. Idawluan man dagiti tinangdanan tayo, taaladan da amin ti aglawlaw ti pagpaspasturan iti baka, ha? Yalis ko kit di ati da dumaapos ti alad. Tapno lumawa ti pagpastoran tayo. Nuwan yan ti pagsayatan tayo. Iso ti aramidam. Talaga pagsayatan tayo ti aramidek. Nang runa ti daga, dagiti aginaabalo. Bayat nga agpaiso ti lokasyon ti daga dagi jay nga agina. Asidag iti waig. Mabalay na paginuman dagiti dingwon tayo. Numakadanon kami ijay, pakialad mi ti dagada. Awan matla ti laban da kijay nga agina, tawan ti abmuda. Nalakalaeng, abut-but ngan dagijay. Nadanon ka di ti dagada iti agina, abalo. Saan pa'y? Ngamdandanin. Mayat ijay abanda. Ado ti ruot, tasidag iti waig. Mayat nga ayuyang dagiti baka. Iso nga ron akayat kong aladan. Kukwa tayon to dayjay. Saan nga ta nga agriri dagiti agina? Uray agriri da. Awan matlat maaramidan da. Nunalpaston anaaladan. Sabagay, idi pa'y anala ka akigkigtutan dayjay abakat mayang. Uray, tadida am mo ti aramiden da. Awan adal da. Apay asino katanda ti alat ti baka da tatawal do, nanang? Ay, narukop siguro dagiti puste da anak ko. Isu-aso katanda. Di pagpag naak, kat naaladan. Impadundun da ti alat. Bayam ida anak. Di dalakit aladan ti balay tayo. Nanguko ti saritaan da. Nga aladan da kano ti daga tayo, iti asidag ti waig. Anya? Ni, apay ngay apakibyangan da pa'y ti daga tayo ijay asidag ti waig. Dayta tinangag ko nga imbaga ni tatawal do kadag iti agal-alad, nanang. Masapul amaamuan ni nanang daytoy. Napanan ka din ni Lola. Imunan ijay nagmulaan mi itinatang. Adala sinublik, iso nga addaak pa'y la dito'y balay. Nanang, nasa ni Jane anakita na kano da Waldo. Suksukatan da ti alad ti pangibulbulusan da iti baka.
Ang mga no aramiden dati inaramid da ide, nga idendenda da kiti alad da. Day tangarod ka no ti inaramid na ako na ni Jane nanang. Inaladan da ka no pa'y ti pagpagnaan ni Jane, ama pan ije pagadalan. Kasta ti aramid da kita at tao. Daagom da kita iti daga. Nangag ka no pa'y ni Jane, apakialad da ka no ti daga tayo iti asidag ti waig nanang. Ay saan ama balain? Ta kompleto pa'y tigam ka papilis day jay adaga. Saan ka di abay bayadam pa'y tibis day jay nanang? Wan, talaga abay bayada. Naimbag ta nakita ka dito tsindaan, ading ko. Anya ko ma, ti pagimbagan na. Awan, ti masapul ko kan ka. At nakano panggap ti pamilyam ang mangalad iti masakupan mi iti asidag ti waig. Pudno ka day? Adda ka di masakupam, iti asidag ti waig. Ammom ti pudno. Iso apakibagam adi da iramraman nga aladan. Adda ka di pamanaknak, ako kwam dayjay. Apay pay asapulam ti pamanaknak. Ammom mat ako kwak dayjay. Kukuha may tinay di asawa. Idi dayta. Ngam ita, saanan? Apay kumasaanan, ay saan nyo agarawan ijay? Manmandaran ka di, sika nga awan amuna. Aminak nga awan ti ammo. Ngam, saan aday tati pangibasaram amang loko kanyak? Nagkita kami ijay tiyendaan iti awan amuna, abalo. Imbag tanapan mo't ija tsintaan. Napan nga ta nakitsinda. Ano, napan la nagpasyar. Agam, iti pa tsintaan, ti pagpasyaran na. Manmandaran nakit din. Asaan tayo kano apakibiyangan ti masakupan na, ija asidag ti waig. Kunamot no adda maaramidan na. Kasta nga rod ti imbagakan ko na. Agbalaw ton, ngam nalpas anaaladan ti amin. Awan tot maramidan nan. Uray, tawan amuda. Di da mo ti aramidan da. Kukwa tayon ton, ti masakupan da. Wala. Medyo nalawa ken patad ijay banda. Napintas a lokasyon para kadagiti baka. Wala. Asidag iti danom apaginumanda. Nasayaat nga tatirik na danana nati kan tatapuldo. Nga adda agrigrigat, idinto taglaplapusanan da. Ikararag tayo lang na di na tayo baybay at ti apo. Saan tayo laan nasango aminulaan ijay? Gaputan nangin na ti mausar nga aggarden. Wen nga rodo. Sobra matingin na ti abono kan pistisityo. Huwag nga rod nanang. Iso ang makibalbalitok tayo laangan ijay karayan. Wano ijay waig. Padasin tanto man ti agbalitok ijay waig. Masakupan tayo. Saan ta pinadas nga agpaiso ijay nanang? Amangan no adumot ti maala ijay. Intanto padasan. Barang no mayat. Saan masapol ang mapanta iti adayo akarayan ang makibalitok. At ka din impatak deryo apos ti jasi dagtiwaig. Addahan tatang. Kalpasan ang maipatakder dagiti poste. Iwayat mi maten dagiti barot nga alad. Di dan tumakastrak ijay. Kasla makit-kita kunti tsura dagi-dagi na. No makita daan na aladanan. Awan ti pagkamangan da. Awan matkwartadang aramatan da. Ako mamang iti abogado. Ha! Amangan pa'y. Di da na bayadan ti buwis na. Pangalaan da nga iti pagbayad da. Mapandala ang makibalbalitok iti karayan. Ken awan ti lalaki akadwada. Manulang mati maala da nga ya balitok. Ket puro da babae. Nanang, medyo nabagas mo't tinatumpungan ta. Medyo ado tinaala ta abalitok ije nagbalitokan ta diso.
Ay, ijay tumadan ti papananta, tapno makaurnong ta. Unanang, nabayag sa nga awan tinagbalitok ije adiso. Iso ang nakaala ta iti medyo ado. No itilas o ti makalawas, kat kastoy kaado ti maalata, ay adan maurnong ta. Lakit di ananang. Ay na, maragsa ka na. Italaang anapasamak daytoy. Ado, tinaala ta. Ay, amok, kakaasyan na ta ti Diyos. Ibilang ta a bendisyon daytoy. Uray siyak nanang. Iso ajak agsarday nga agyamyaman iti apo. Wen kasta ti aramidan tayaw. Naaladan ka din ti masakupan dagijay abalo. Una nang, nalpasen. Awan maaramidan dagiti awanan gaway a babae. Apay nga awan maaramidan da ako na. Agro nga abda ngem saan to ida matulungan ti luada. Nagmayat ijay, nalamiis kan presko, gaputa si dagiti waig. Napanadagos dagiti baka anaginom iti nalamiis adanom iti waig. Saan tayo nagbidot anang sakop iti dayjay adaga? Pagmadyan ti awan amuna, di na mo ti araramidan na. Nanang, naalada ng ti masakupan tayo ijay asidag ti waig. Mala, intan ila ako tinabalitukan ta. Bareng makita ta ti kabagyan day di taatang mong abogado. Tayo mantakan ko, ana. Ti ka dininong ko nga abogado, nanang. Wen, anak, nadamag ko anabayag gayam nga dadan diti lugar tayaw. Kunayo idi anapanday ijay Amerika. Wen, ngam adadan diti Pilipinas. Malagip ko nga idi ubingak. Kanayon nak nga ikan idi iti sagot. Ama nga no di napayam mo ama isa ka itan abalo. Mapantayuman nga rod agpatulong kan kwa na nanang. May papan iti daga tayo asinakop da tatapuldo. Anya ka di datay kay ma'am. Naglidem tarupam. Basaem, naggapo iti may sang abogado. Oh, atoy. Kita man. May papan iti dagat yagi na abalo. Nangalaan da nga ta iti kwartada a pinagbayad da iti abogado. Mga lakmat iti nalay nga abogado Ada kwarta. Awan kwarta dagijay nga gina. Kat nagtultuloy iti kaso. Maawanan da iti kwarta, kat di nagtumatla ituloy. Wana, anya kumangay ti gaway dagijay. Makita da ita, ti sapsapulan da. Ita ti panagkikita tayo iti sango ni ninong kong abogado, nanang. Wen, anak ko, mala agrubot tatamapantan. Alaan tayo amin apam managnak. Ako kwa tayo ti daga. Wen, nakasagana ti titulo ti daga. Deklarasyon, kan nagbusan, adapin kanyak. Inalaak maten itiladawan ti inaladan da masakupan tayo, nanang. Ay, imbaglakit din, taada day dyan inong mo amang tulong kadata. Wen nga rod, nanang. Di na pa'y kaya't tagpabayad. Anya ka di imbaga na, adakkel ti utang na kin ni tatang. Na-aksidente da idikan ni tatang mo, iti motor. Kat nasugatan ni ninong mo. Nasugatan dadwa. Ngam inkarkarigatan latta da idi tatang mo at tinulungan ni ninong mo. Kat napanda ija ospital. Isumit lagayam nga imbaga na, adakkel ti utang na kin ni tatang. Kunak no awan ammo dagijay nga gina. Hangam addamot gayam. Kompleto ti papeles da. Kasla na si Pati Rupak. Idimbaga ti abogado, akasuhan na tayo. Imbaglakit din tanasingpot dagijay nga gina. Imbagada asaan dan nga agdarom.
Isubli tayo lakit di kano. Dagiti inaguman tayo. Lipatan dante inaramid tayo. Bakit? Nakulding ti pusok iti kinasingpet da nga agina. Napakumbabada. Huwag nga rod. Iti kasjay nga inaramid da. Mabainak iti bukod ko abagi. Nang runa, iti bagati abogado, nga awan lang nga roden gaway da. Bakalan tayo pa'y lakano ida. Wen nga rod. Nga imbes akaasyan tayo ida. Inruruman tayo ida. Nakaamirisak lakay. Talaga amaditi naramid tayo. So asaan tayo nga ulitan timang tagi kwa. Iti saan tayo ako kwa. Saan nga aguman ti sanikwa ti awan gaway na, ta saan ida abaybayan ti Diyos. No dakes ti aramid mo, dosaan na ka ti Diyos. Papagayam, ditan tinagipusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.